Juulip ulluisa 13-ianni toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinnut isiginnaarluarisi. Qaannat unammersuarnerat 2024 Qaqortumi maanna ingerlanneqartoq toqqaannartumik aallakaatitsivigilerparput. Qaannamik unammersuarneq QU 2024 ippassaq tallimanngornermi pisortatigoortumik ammaanersiorneqareerluni aallartippoq. Angallannermi kinguaattoortoqangaatsiarneratigut KNR TV toqqaannartumik aallakaatitsinera aatsaat ullumikkut arfininngornermi aallartipparput qilanaarsimaqaagullu. Maani aallakaatitsivissatsinni Sisimiuneersoq Jakob Peter Enoksen aallakaatitseqatigisartussaavara. Jakob Peterli tassa unammisussanngoraangat aaqqissuisuniit kattuffimmiillu aamma oqaloqateqartarumaarpunga, tassa maani nassuiaasunik peqateqartarumaarpunga. Siullermik Jakob Peter imminut qanoq ilisaritissinnaavit? Jakob Peterimik ateqarpunga, Sisimiuninngaanneerpunga. Aqqaluunniit ukioqarlunga Qeqertartalerpunga. Taava massakkut 41-nik ukioqarpunga. Tassa qangaaniilli qajartorneq illit uummateqarfigisimavat. Aa. Ilaana. Tassa meeraallungali aqqaluunniit ukioqarlunga Qeqertartaleramali unammersuartarnerit 1995-imi Sisimiuni ingerlanneqarmata peqataaffiginiakkaluarlugit soqutigalugu ima malinnaaviginikuuara kisianni 94-imi misileqqaarnikuuvunga. Tassa aamma nuannaarutigivarput Qaqortumi qaannat unammersuarneranni saninni issiasartussaagavit, tassa ekspertiugavit. Ja. Aamma qaannat unammersuariaraangamik, qaannamik unammersuartussat aamma ataasiinnarmik suliaqarneq ajoramik soorunami akunneratigut unammisussanngoraangavit allamik igitsitsisarumaarpugut. Aappi, tassa suli unammisinnaatillunga peqataasarama nuannarinermut aamma. Ja. Ullumikkut sila nuialluni tassa pujukujuk soorlu qaammartaraluarpoq kisianni soorlu anoraarutipajaartoq ilaa. Tassa ullaaq qaammarluaraluarami, quleqerikkami sialualaartalerluni. DM-i naapertorlugu tassa ullumikkut Qaqortumi pingasut arfineq-pingasullu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tassa manna unammiffiusussaq saaqqusersorneq unammissutigineqartussaavoq tassa inersimasut 18-iniit imaluunniit 20-iniit qummut ukiullit malinnaaffigisussaavagut soorlu piareeriartuaarusaarput. Suu, massakkut piareersarput 35-nik 49-nik ukiullit arnat angutillu. Taakkunani unammisuusussat piareersartut aamma ikiterput. Aap. Tassa Aqqaluk, Hans Christian Olsen. Naakkiarpalukkami. Soorlu 19 meterimik oqannguatsiartut. 35-nik 49-nik ukiulinni. Taava massakkut ingerlaqqittussaassaaq toraanneqqusaaffimmut. Akanna piareersarpoq toraanneqqusaaffimmut ingerlaqqissalluni Hans Christian Olsen Nuumminngaanneersoq. Startnummer 108. Tassa aamma Aqqaluk ukiorpassuarni qajartornerup iluani aamma ingerlaqatiginikuuarput. Aamma unamminartut ilagisarpaat naakkiallaqqissukasiugami aamma. Aana piareersarpoq Aqqaluk. Aqqalummik taasaqarpugut Hans Christian Olsen. Una aappaluartoq tikitsinnagu timimik nallertinnagu igeriuttussaavaa unaani. Au, aamma qaangertorlu. Qulaallugu. Jakob Peter, una unammiffigisaat isuaninngaanniit Qaqortuminngaanniit tassa tungaanut qassit meteriua, qanoruna? Inga naakkiarfissaasa tungaanut. Aap. Tassa una tamakkerluni 30 meterit missaaniippoq. Ukiuni kingullerni immaqa tamakkerneqarsinnaanngitsutut oqaatigineqarsinnaalernikuuvoq imatut timersuutiginerani oqartarpugut immaqa Unammersuarnermi aatsaat misileraaffigilaartarparput naakkiarneq. Una qanga periuseq malillugu naakkiarneq ingerlattarparput. Naakkiarneqqutusaannerup isumagineruaa takineqqusaanneq. Inuttut unamminermi, qanoq, unammiuaarnermut ikkunnikoq. Ja. Kisianni tassa piniakkanut naakkiutaanikuuvoq una. Taava soorunami piniartilluni takineqqusaatsitsineq ileqqugunanngikkaluarpoq. Kisianni una tulliuttoq toqaruneqqusaaffik 10 meteriminngaanniit tassami toqaruniarluni unammineq taanna piniakkamut eqquisinnaanermut sungiusarfiginerusarparput taanna. Ja. Tassa massakkut oqaluttuarisinnaavarput angutit ukua massakkut naakkiarneqqortusaanneq, toqaruneqqusaannerlu ingerlanneqarput. Suu. Ja, tassa 35-niit qummut kingulliit. Ja, atagu. Aap, aajukua. Tassa angutit utoqqasaat nukarliit 35-niit 49 ukiullit massakkut aallakaatippagut. Tassani tulleriinneri aatsaannguaq takuarput Hans Christian Olsen Nuummeersoq periartoq. Suu. Suu. Tassa massakkut naakkiartussat taakku 35-niit 49 iluanni ukiullit piareertut tulleriutaapallanniarpaat. Massakkut kanani takusinnaavagut piareersartut misileraallutik. Uani naakkiarneqqortusaannermi toqaruneqqusaanermilu pissanganaqutaalernikuugami ataasiaannarluta tassa periartalernikuuvoq ukioq manna. Siorna ataatsimeersuaratta siunnersuutigineqarnikoq ataasiaannavik periarsinnaaneq, kisianni soorunami naligiittoqalerpat taakkua inissinniinnermi periaqqittaqattaarneri aallartittartussaassapput. Suu, taanna aamma siorna eqqaamavara imaat ataasiaannaratik periartut taakkua sivisulaarsinnaasarami ila kaajallaqattaarlutik ingerlaartaraluartut. Ja. Tassa siornatigut marloriartarnikuuvugut naakkiarneqqortusaanneq marloriarlugu taavalu toqaruneqqusaanneq marlunnik periarfigalugu, kisianni ukioq manna allaanerussutigaa ataasiartartussaagatta. Tassa periarnermi siullermi naakkiarneqqortusaanneq pereeraangat toqaruneqqusaannermut ingerlaqqittarami toqarunerpaaq eqqueqqissaartoq, taanna aamma pointit allanngornikuuvoq ilaa. Suu, tassa allanngornikuupput. Ja. Suu. Qeqqaqissaaq 400 pointinngornikuuvoq. Taakkua pointilersuutit assigiinngitsut allanngornikuupput. Ja. Tassa Nigaliusap qeqqarpia 400 pointiuvoq. Taava unaanpukku. Ja. Aap. Nerrivippoq angisoorsuunnginnami. Aap. Aap, aajuku. Aap, taanna. Ja, aajuku. Nalunaaqutsernikuuara, ja. Tassa aallakaatitsivinnguaq qujanavissumik, piareersartoqarnerisa nalaani oqaluttuarisinnaavarput. Qujanavissumik tassa angallannermi pissutsit pikkunarsimaqaat, kisianni qujanartumik aaqqissuisut ikiulluarneratigut containerimiit toqqaannartumik aallakaatitsivugut. Massakkut periartoqalerpoq. Aap, aana Paninnguaq Olsvig periarpoq naakkiarneqqortusaannermi. Soorlu aamma iluatsitsilaannguatsiartoq. Paninnguaq Olsvig Nuumminngaanneerpoq. Naakkiarneqqortusaanneq piareerpaa iluatsillugulu. Tassa uani naakkiarneqqortusaannermi una igimaa tassa siorpiaa siulliulluni tuttussaagami. Taamaasilluni aamma aana toqaruneqqusaanermut ingerlavoq. Takorpiassaanngilara iluanerunnera. Kisianni timimi qaangeqqusaanngiffia nallertinnagu periartut takusinnaavaat. Aana, kingaallisillugu takusinnaavarput. Aa, uniulaalaarlugu. Ja. Tassa tassani uniorneqaruni nigaliusa iluanut pinngitsooruni tassa isumaqarpoq pointinnassutaasinnaanngilarluunniit. Taava iluanoorinnittut kisimi tassa taakkuupput unamminermi anguttut. Qeqqalu eqqorsimagaanni tassa puisittarput. Tassa. Puisip niaquatut angitigivoq taqqamani iluaniittoq nigaliusannguaq. Tassa qaqutiguulaarpoq ilaa taamatut eqquisunik. Suu. Qaqutiguulaalernikuuvoq aammami imatut sammisarivallaanngilarput. Ukua aamma ikkussuuttarneri immap tinittarnerani ilittarnerani qeqqussallu sulinarsinnaasaramik imatut ulluinnarni atugarinerpaanngilagut. Taamaana piareersimalluni naakkiariartorpoq Sofia Rosa. Sofia Rosaannguatsiaritpoq. Startnummer 98. Startnummer 98. Ja, Sofia Rosa Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Soorlulaarmilu aamma aana qorsummik nittarsaassivoq iluatsitsisutut. Ja, 7 meteri. Immaqa. Tassa aajukua umiatsiamiittut dommerit naliliisut taakkua takutittagaqarput qorsuk aappaluttorluunniit iluatsitsisimariaraangata qorsuk qullartarpaat. Taava Sofia Rosap naakkiareerami toraneqqusaaffimmut ingerlaqqinnissaa aamma tullinnguuttariaqassaaq. Tassa massakkut tulleriiaarlutik aallartipput. Torrak. Piareertut naakkiartiinnartussaavaat. Arnani angutinilu. Ja. Immaqa imatut oqaatigilluinnarpara piliaq uku malippallaanngikkaluarlugit piareersimasut tassa periartinneqartarput ilaa. Suu. Ja. Pissanganarpoq aamma aana tullinnguuppasippoq franskit Nuummi najugaqalersimasoq. Ja, periartoqalerpoq. Assitatigut takulaarsinnaagutsigu aallarpara. Aana Sofia Rosa aallarpoq. Qanillilarlugu immaqa. Unaani tiguaa. Una aappaluttoq nallertinnagu nigaliusamut ikeriatsavaa. Uu, tassami ikivaa. Soorlu 25 pointimut. Aana kingaallinerani. Ringi taanna nigaliusaq anginerpaaq. 25 pointimik naleqarpoq. Tassa uani utoqqasaani nukarlerni 35 49 kiilunik ikisisoq siulleq. Aana aamma tulleriivaa Nuumminngaanneersoq Sipanta Aguado. Soorlu piareeriaruni aallaliivissoq. Aatsaat peqataava? Aappi, aap, ja. Aatsaavissuaq peqataavoq. Franskit Nuummi najugaqalersimasoq. Ippassaq aamma kingusaarnermut peqataagami assut tupaallinnalaarput taamaattut nunami allami taama pikkoritsigisinnaammat. Unaani tiguniarlugu aamma sapatsippaa. Aappaluttoq nittarsaanneqarpoq. Kukkuluttulaarneq sekundimut immaqa pisinnaavoq. Taamaasilluni iluatsitsinngitsoornissaq. Qanoq. Ajornanngitsutut oqaatigineqarsinnaavoq. Tassa unammiffiusup nillilaaraluarluni qaammariartuleraangat kissatsikkiartortaraluarpoq. Seqineq ajugaani aliinnarami. Taamaappoq, suu. Soorlumi aamma nunatta annersaa sialleqqajaasorujussuusoq. Taamaakkaluartoq maani Qaqortup saavani innukkiartuaarusaarpoq aamma isikkivigilluinnartumiikkami illoqarfik qummukalaaraanni isikkivigissorujussuusarami. Aana Sipaatsa. Unaani tiguaa. Aappaluttoq nallertinnagu periariaruni. Aamma inorlugu. Una isigisinnaasara malillugu Qajaq Qaqortoq Unaaq imaluunniit Ungaaq Tobiassen Nuumminngaanneersoq soorlu piareersartoq. Tassa uani qinnuigimisaarnikuuagut qaannat unammisut issimaannaqqullugit qaannaminni piareersimaniassammata naligiittoqaataassappat periaqqitsinerit aallartittussaassaammata. Massakkut piareersartoq normua takorpiarsinnaanngilaq. Ungaaq. Ungaaq. Tobiassen startnummer 107 aallarpoq. Ja. Tassa ullumikkut unamminermi saaqqusersorneq toqqaannartumik aallakaatitsivigivarput. Inersimasuninngaanniit aallartippugut, ukua saaqqusersortut malinnaaffigilluareerutsigit aamma akunneratigut ilanngutassiannguanik takusaqartarumaarpugut, una killiffipput massakkut malinnaavigeqqaalaariarlugu. Tassa aamma ullumikkut iligiiaarluni kingusaarnerit ingerlasussaapput massakkut. Peqatigiiffik ilai piareersartut malunnarpoq. Arnani angutinilu iligikkaarlutik kingusaartussaapput. Tassa. Periarfissanik ujartuerpalalerput una paasinartumik aamma sungiusaq iluatsitsilluarusulluni misileraapallanneq aamma nalinginnaavoq uani unamminermi. Tassa periartussaaluppassuupput ilaa. Suu. Allattorsimaffik naapertorlugu. Suu. Tassa 20-niit qummut ukiullit malinnaaffigisussaagatsigu. Periartussaaluppassuupput. Suu. Tassa uani listimi allaqqasut inuit 16-iupput. Soorlu maani aamma misiliinassamani piareersalersoq Pavia Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Uani saaqqusersornermi iluatsitsinissaq pingaaruteqalernikoorujussuuvoq qajartullumanngorniarnani aamma eqqarsaatigalugu. Aana Pavia aallarpoq. Pavia Tobiassen Nuumminngaanneersoq unaani tigoriarlugu. Kiuppaa. Aap. Qorsuk nittarneqarpoq, taamaasilluni naakkiarnera iluatsippoq. 14,5 meter naakkiuppaa. Ajunngeqaaq. Tassa tullinnguuttut imaassinnaavoq taajullattaaleraat qinnuigillattaalersinnaavaat dommereqarfimminngaanniit. Uani naakkiaqattaarnerup ataasiaannartalernerani malunnarami iluatsitserusuinneq assut piulersoq. Aamma aana Torraneqqusaarfimmi piareerpoq. Ingerlalaannguariarluni. 25 pointi soorlu eqqunnguatsiaraa. Tassa aana kingaallillugu. Tassami. 25 point. Ja. Aamma uani utoqqasaani 35-ni 49-ni ukiulinni iluatsittoq siulleq takuarput. Aamma Sofia Rosa Jakobsen iluatsitsinikuuvoq. Tassa uani periartussat tamakkiusaleriarpata, qaannanut ikiartulaassaanga. Perialaarniassagama. Neriuppunga iluatsitsilerumaarlunga. Startnummer qassiussuit? 114. Ja. Pissanganalaarpoq ullumikkut unammisussat aamma kingusaarnermi. Nuummiut, Sisimiormiut unammisussaapput. Holderpaalupput arnani angutinilu. Siorna aamma pissanganaaluttorujussuugami Ilulissani ingerlanneqarmat. Ilaa. Tassa aamma taakku inuit unammeqqissapput. Siorna naligiiffiusorujussuarmik angunniutivinnertut taasinnaasami eqqaamasara malillugu inissinniutivissuarta. Imaluunniit inuussinniutivissuaramik kinngusaartoq. Aanalu Angerlaq A. Olsen, 35-49-nik ukiulinik unammeqataasoq, naakkiassalluni piareerpoq. Naakkiuppaa aappaluttorlu aamma nittarsaanneqartoorluni aamma. Tassa una ataatsikkut. Ataatsikkut tunnerani igimaa siulliulluni tunngimmat taamaasilluni atunngitsoorpoq. Ukua umiatsiat tassa nakkutilliisuupput ilaa. Taavalu. Suu. Sillimaniarneq eqqarsaatigalugu aamma gummibådini piareersimasoqarpoq. Ja. Taakkua pingaaruteqartorujussuupput qanimut takunnittut allattuinngikkaluarlutik. Raatiukkut nalunaaruteqartarput tormeerarfimmut ajunngitsumik ajortumilluunniit naakkiinneqarnersut taavalu meterilersueqqissaarlutik. Tassa puttasumi kanani aamma nakkutilliisoqarpoq allattuisoqarluni. Takanani tormeeqarfimmi allattueqqissaarput taamaasillutik naakkiaqattaartut qanoq inissinneri isumageqqissaarlugit ajugaasuniit tulleriiaartumik inissisorneri suliaralugit. Aanalu Angerlaq A. Olsen Toraneqqusaaffimmut piareerpoq aallarlunilu. Tassa qajartortoq naakkiartussaq ingerlatilluni naakkiartussaavoq. Pissanganarpoq iluanuussanera aamma qaangertuulaalaannguarlu. Aana. Angutini 35-49-nik ukiulinni Ungaaq Tobiassen Nuumminngaanneersoq 11 meterimik naakkiarluni iluatsippaluppaa. Taamaasilluni Toraneqqusaaffimmut aamma ingerlaqqittussanngorluni. Qaqugu aggeqqussuarput, Juaanna? Tassa qanittumi. Aappa, SMS-erfigiva? Ungaap unaani tigoriarlugu Toraneqqusaaffimmut ingerlaqqissaaq. Aanalu tunuani aamma piareersartut takusinnaavara Abel Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Naakkiassalluni piareersarpoq. Uanilu avataani aamma takusinnaavagut qaannat unaaminni naakkiussaqattaartut. Aamma aana Ungaaq. Soorlu aamma qaangertuulaannguara. Tassa naatsorsoruminalaarami Nigaliusap orninnerani qaannami ingerlanermi malissiualaarnermi aamma timip qisuariaatissaq aamma nalunarsinnaasarami. Aanalu Abel Jakobsen unaani tigoreerlugu. Naakkiarpoq. Naakkiarninilu iluatsillugu. Taamaasilluni aamma Toraneqqusaaffimmut angulluni. Tassa uani kinngusaartuusussat ullumikkut aamma naakkiaqattaarnermi aamma unammisussaagami. Ullumikkut unammissutit arlariitillugit tulleriutaarinerit aamma ilungersunalaarsinnaanerit malunnartarpoq ullormi ingerlaviusumi. Aaqqissuisut kattuffik ataqatigiissaarillualeraangamik aallartarput ajunngitsorujussuarmik. Ikiuuttut taavalu dommerit akornanni imaattuleraangamik, amigaateqalaaleraangamik unammersuarneq aamma arriillaalertarami tulleriutaarsinnaanerit najoqqutaralugu. Arnat utoqqasaat. 37-niit 49-nut naammassipput. Aap. Uani naakkiartuni arnat naligiittoqarasi naammasserpalupput. Taava massakkut Abel Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Aakanna Torarineqqusaaffimmut piareerpoq. Una timi nalligassarinngisaa orange. Aana. Yes. Abel Jakobsen naakkiarpoq. Uu. Nigaliusoq iluanut. 25 point. Tassa unammisut marluullutik 25 pointit marlunngoreerput, tassa taamaappoq. Periaqqittussanngorneri ilimanarpoq. Ila. Uanga. Ila. Ja. Soorlu aallakaatitaq toqqaannartumik aallakaatitsinerput aallartimmat oqaatigigipput maani nassuiaaqaterput Jakob Peter Enoksen. Maani aallakaatitsivimmi oqaloqatigisara periartussanngorami massakkut qaannat kattuffianni siulittaasoq Johanne P. Tobiassen sanningippoq tassa. Haluu Johanna. Qanoq? Ajunngilanga. Ja, torrak tassa. Qujanartumik sila qaammariartorpasikkami massakkut ukua malinnaaffigivagut. Tulleriiaarneri malillugit. Ja, periartussaq suli immaqa utaqqiisaa. Qanoq misinnarpa killiffik eqqarsaatigalugu? Killiffik eqqarsaatigalugu massakkut iluaq, naammassisinnaasagut naammassillugit taavalu ukua imaluunniit apuussinnaasimannginnatsut eqqugaanissaat annikinnerpaaffissaaniitinniarlugu. Taava ualimut paasivara, tiniterilaarmiut inuit katillugit arfinillit tikissasut aamma USA-minngaanneersut ullaatungaa tikeriarami. Taamaattumik, Ilulissarmiut ilai maannamut tikinngillat. Ja, takusinnaasaq malillugu periartoq aakanna. Vilhelm Egede periarpoq. Qorsunitta, nalunaaqutaq imaluunniit 20 metererpoq akuerisaallunilu naakkiarnera. Aana massakkut Vilhelm Egede nalaani ullaaq tikittoq. Ukiorpassuit aamma nunatsinni soqutiginnilluni qaannami aallusisoq Amerikamioq, skærmikkut nuigaluarpoq imaluunniit assiliissuutikkut nuigaluarpoq. Pissanganaq. Vilhelm Egede Toraaneqqusaaffik. Kingaallillugu assi takussaavinnarsivarput. Paakkaa. Ja. Aap. Taava tassa ataasiartalernikuugamik. Malunnarpoq aamma taanna Juaanna ilaa. Ja. Taava aamma piumasaqaatit imminut piumaffiginissaq annertusisimassagami pinngitsoornani. Soorlu naakkiarnermut toraaneqqusaannermullu peqataassagaanni piareersarnissaq. Assa. Qorsunittarpaa akueralugulu. Meterit qassiunersut taassavat. Meterit 16-it. Knud Mathiassen, ilaa. Ja. Ullumikkut imatut ullaatungaa anorsaalukkaluarama massakkut saaqqusersorfigalugu iluarsimassooq, ha? Pissanganaq perialerpoq tuavineqqusaannermi. Qaangerpaa. Killissarititaasoq. Tassa puttaqut aappaluttoq taanna. Aappaluartoq. Aappaluartoq. Aap, angutit. Aap. Saaqqusersornermi utersinnaannginnami. Yes. Tassa. Ataasiaannartalernerup aqqani. Aap. Aappaagu misileeqqissinnaavoq torajuneqqusaannermut. Siornatigut marloriartaraluaratta. Taavalu marloriartarnerup tunngavigalluinnarlugu itigaraanni aappassaaneernermi iluatsinniassammat. Taava kisianni taanna allanngornikuugami assut malunniutissaaq. 35-niit 49-nut angitinik amigaataapput Aaron Geisler, Paulus Møller, Michael Jensen. Paul Jensen, Jakob Peter Enoksen, Malene Moa Kleist. Aajukorpaaluimmi suli periartussat. Startnummer 109, Paulus Jensen, naakkiarnerpoq tusaanissamut piareersarpoq. Ja, Qaqortumeersoq taarpallappaat Paulus Jensen, Qaqortumeersoq, startnummer 109. Normunngooq qassit? Ja, 109. Puttaqoq Qaqortoq qaangertinnagu naakkiartussaassaaq. Paatit misussanngillat. Paakkaa misussinnaavoq. Ii. Assa. Aajannaraalluk. 18 meter. Jakob Peter toraneqqusaaffimmut ingerlaqqissaaq. Puttaqoq Aappaluartoq nallertinnagu. Naakkiassaaq. Ui. Kingaallallugu takusinnaassuarput immaqa. Eqqorneraa nigaliliaq takunngitsoorpara. Niorpaa. Ammalortup iluanut ikinnginnamiuk. Aatsaannguaq start 109 periartup. Massakkut. Oj. Taa, pissanganaq. Tassa. Ja. Teknikki aalajangersimasimassooq. Ja. Juaanna, ila. Ja. Tassa ataatsikkut tussanngippat qanoq pinerpoq. Oqaluttuartarput piniagaq piniarneqartillugu, tuukkartaqartillugu unaaq taava soorunami piniakkamut tussappat piniarlu immamiittoq taava tuukkartoq siulliulluni tuttariaqassagami. Taamaanngippat ammut imaluunniit taamaattarsimagamik siuligut aammami suli atorpaat allat avannaani Tunumilu. Aamma soorlu ikinngikkaa. Ja, so. Aana kingaallallu, ja, uniorpaa. Imminut qiimmassaqatigippalupput, nuannivipput. Uku saaqqusersornermut unammisut. No. Uku saaqqusersornermut unammisut katillugit qassiuppat peqataasut? Tassami imaat tikinngitsoortoqarnikuuvoq aamma peqataasussat ilai peqataanngitsoorput. Suu, maannamut ualimut angumersissapput Tinitseqilaarmiut. Taava taakkua avataatigut Ilulissaninngaanneersut unammeqataasussat paarsisut ilanngullugit qassiuppat, soorlumi 16-it tikinngitsoortut. Taava taakkunani qulit tungaanut peqataasussaagaluarput, kisianni qulit iluanni suli ikinnerusut saaqqusersornermut peqataasussaagaluarput. Taamaammat saaqqusersornerit siullinngortippagut kingusaarnerillu peqataaffigineqannginnerpaajusussat taakkunannga tikinngitsoortuninngaanniit. Taava tassa uani nalunaarsorneqartuni nalorninaallissinnikuuagut kikkut tikinngitsoorsimanersut. Taavalu peertoqarsimasoq aamma nalunaarsortarlugu. Maannakkununa tassa kisitsisit tamakku eqqaaniipput quliataallugit unamminngitsoorput ukioqatigiinni aggulussimasuni. Taava kisianni ukua Ilulissarmiut unammisartuutaat 18-ini missaani ukiulli angutini taavalu 20-39 ukiulinni arnani angutinilu meeqqanilu 13-14 ukiulinni aamma peqataatitassaat ilaapput. Taakkua iluatsitseqatiginikuuagut kujammukarnitsinni aqqummi ammartoqarmat. Taamaattumik Ilulissarmiortaqarpugut qujanartumik. Aamma ikioqatigiipput. Inersimasortaat, paarsisortaat ilaatigut tikinngitsooraluartut. Suli. Kisianni suli tunniutiinnartoqanngilaq Ilulissarmiut tikinnissaannik. Aammami ulloq aappassaa aatsaat ingerlanneqarpoq. Ukua iligiikkuutaarlutik kinngusaqattaarnerit uku saaqqusersornerit pereerpata ingerlanneqassappat? Ja. Taava iligiikkaarluni kinngusaqattaarnermi holdit katillugit arnani holdi marluk, Nuummiut hold et-itullu. Taavalu Nuummiuni angutini hold et-itullu. Sisimiormiunilu holdi siulleq. Sisimiormiuninngaanniit holdi aappaa iligiikkaarluni kinngusaqattaarnermi peqataatitassaagaluaq tunuartiterami. Nalunaaraluarput peqataaniarlutik kisianni peqqiilliortortaqalaarpasikkamik taakkua holdi aappaaniittussat. Ja, pissanganassapput qanoq inississanersoq aamma. Siorna Jakob Peter oqarneratut ilaa nalunngitsoqangaatsiarnikuuvoq. Suu. Ja. Taamatut iligiikkaarluni kinngusaqattaarnermi tamarmik iluatsitaat kisimi pointeqaataasarami taava taannartaa pissanganaqutaasarami. Massakkut Aron Geisler qaqortoq. En, to, tre, yes. Qorsuk. Akuerisaavoq. Immaqa. 11 meter. Yes. Naligiittoqarsimammat Ungaaq Tobiassen aqqaqqeqquneqarpoq. Aron Gaaslai toraarineqqusaaffimmi periarnera atuutsinneqanngilaq. Suu. Tassa Qaqortumi aamma sikorsuit pititsileraluarami qujanartumik massakkut una unammiffiusoq, isikkivigilluinnarpoq maanngaanniit. Eqqaamaniarakku siorna Ilulissani aamma sikualoqalaartartoq. Taamaappoq. Assut tungaanut pissanganarnikuuvoq taava kisianni pinngortitaq taamatut atugassaqartitsimmat ulluni ukunani assut nuannerpoq. Ja, taamaappoq. Sikorpassuit, sikorsuarpassuit. Avalaqqissimammat assut qujanarpoq. Aamma Ilulissani taamatut sikualupassuit akornanni unammisitsigatta ukiut tulleriit marluk malunnartarpoq qaannat qalipaataat atagangaatsiartarsimasut. Ilai qalipaaqqittarput ingerlaannaq uteraangamik. Aamma massakkut soorunami qalipaaqqittoqarnikuuvoq kisianni tassa qajarissaassaguni ulluinnarsiutigivaa aserfallatsaalissallugit nutaamik qaanniorsimanngitsillutik. Ja, tassa. Ja. Ukioq manna qaannat unammersuarneranni aaqqissuisut siulittaasuat manna toraarineqqusaannermut periarpoq. Taava. Aatu Jakobsen, toraarineqqusaaffiup ukiorpaa. Naavia Tobiassen, toraarineqqusaaffimmut. Ja, tassa. Massakkut periartoq. Taava. Ja. Naavia Tobiassen iluanoorinnippoq. Taamaasilluni iluatsitsisut marluinnaannguatsiarput. Naavia Tobiassen toraarineqqusaaffimmut 25 pointerpoq. Aarit. Tassa Juanna, kattuffiup siulittaasua aatsaannguaq oqaluttuoqataallatsiarnera qujariarluta massakkut qangaammalli aamma Jakob Petersenimut ingereerpoq. Ja. Sukkangaarami. Ja. Suani toraarineqqusaannermi soorlu iluatsitsisut marluinnaannguatsiartut. Taakkua qulakkeerlugit paaseqqissaanngilara. Geisler, Ungaaq Tobiassen, naakkiarneqqortusaanermi naligiinnikuugamik periaqqissapput. Uani inissinniunnermi naakkiarneqqortusaanermi aamma inuit marluk. Ungaaq Tobiassen. Naakkiarneqqortusaanermut periariartulissallutik piareersarput. Aanalu Aaron Geisler una aleriarluni naakkiarfissaminut ingerlaarpoq. Tassa uani naakkiarneqqortusaanermi asaloqarsinnaapput aamma unarrerfeqarsinnaapput. Assigiinngitsunik atortulersorlutik, assagiikkusersorlutik naakkiaqattaartarput. Inuttaata qanoq piareersarsimanera apeqqutaalluni qaannat ilusilersorneri ilaanni kusanartorujussuusarput. Aanalu Aaron Geisler Qaqortuminngaanneersoq naakkiarfissaminut piareersalluni aallarpoq. Naakkiarpoq. Iluatsillugulu. Soorlu siullermanniit takinerulaamik. 12 meter. Ja. Siulleq 11 meteriugami. Tassa imaalerpoq Ungaartup Piasen. Qaannaminiuk ikeriarluni unammillerniassatussaassavaa out. Tassa tullinnguuteqqunneqarnikuupput arnat angutillu 49 sinnerlugit ukiullit. Tassani unammisuusussaassapput arnat angutillu. Arnani Iitu Nielsen taavalu Johanne P. Tobiassen. 50-inik 59-inik ukiullit suli ajoraluartumik Max Audeberg teenteqqilaaminngaanneersoq tikinngilaq. Taavalu angutit utoqqaanerusuni Peter Olsen, Steen Arnamik, John Jensen suli tikinngillat. Kisianni Hans Erik Kleemann takanani naakkiaqattaarfiusussami takusinnaavara. Steen Nielsen, Hans Erik Kleemann. Topsaatit aamma tikinnikuuvoq. Naluara naakkiaqattaarnissaminut piareersarsimanersoq. Tassa akanna massakkut Ungaaq Tobiassen. Qerisoorpugunngooq. 50-init qummut piareersimaqqinneqarput. Massakkut. Ja, tassa isiginnaartunut ilisimatitsissutigilaassavarput atortorissaarutigut qerimmata. Aallaqqaataaniit aallarteqqilaassagatsigit erniinnarannguaq malinnaavugut. Toqqaannartumik aallakaatitsinerput ikkuteqqissavarput.